الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. Ka baadiŋ musilimoolu muumee la bee kontoŋ, aniŋ baadiŋ Mandinka kammoyilaalu muumee la bee Gambiya kono aniŋ Gambiya ye banta la. N baadiŋmaa ɲiŋ safeeroo muŋ ke kafoo kono, lafita ka safeeroo ɲiŋ ne fasari n na katoo daŋo na, Mandinka kaŋo na, puru moolu ye a loŋ muŋ be keeriŋ, aniŋ muŋ ne mu muŋ ti, kesoo niŋ doofewo sebe moolu ye ɲoŋ to, muŋ ka ke kidoo kono moolu se wo loŋ ɲoŋ fee. Jamil, n baadiŋmaa ye a la diyaamoo kumaasee muŋ na? A ko mooriyaa kumakaŋo, niŋ i ko mooroo, kumakaŋ buuɲaariŋ baa, kumakaŋ dinkariŋ baa, kumakaŋ ne muŋ ye a loŋ ko Gambiya jaŋ a niŋ a dendeŋolu la a lonta ko niŋ i ko mooroo doroŋ, i ka a kumakaŋo bula musilimoo le kaŋ. Bari a maŋ ke musilimi yaŋgali yaŋgaliliŋ fanaŋ ti de, musilimi soobewo i ka mooriyaa kumakaŋo faŋo bula wo le kaŋ. A ko i si a kalamuta wo ɲaama ko, wo be jamfariŋ baake ko moolu ka a fahamu ɲaamiŋ Gambiya jaŋ. I si moo doo je, misaali fee, ntelu Fati kunnankoolu, i si a fo nte doloo miŋ na kotenke, kabiriŋ Saane kunnankoolu niŋ Saaɲaŋ kunnankoolu dunta musilimiyaa kono. Bayiri moolu taata fo i la jikoo teeta ko wolu mu ɲancoolu le ti, munnu ye a loŋ ko i te duŋ na musilimiyaa kono misaaloo to. Woto baadiŋ musilimoolu, niŋ i naata a jiibee mooriyaa kumakaŋo ɲiŋ, wo kotoo muŋ ti wo loŋ kaari mu musilimoo le ti foloo. I buka a fo kaari mu moori baa le ti, wo ye a tara a maŋ ke musilimoo ti. I ka a faamuyaa le? Wo kamma la, waati doo i si a fo kaari mu mooroo le ti, wo loŋ kaari mu diina karannaa baa le ti. Wo le ye a saabu waati doo Mandinka kaŋo to i ka a fo afaŋ moori baa kaari, i ka wo fanaŋ lafaa jee. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu afaŋ moori wo loŋ kaari na karannaa baa kaari, afaŋ wo mu karaŋo na tayituloo doo le ti. I ka a faamuyaa le? Afaŋ Saadibu, afaŋ Kaŋ Kalifa, afaŋ kaari, afaŋ kaari. I si afaŋ lafaa jee. Muŋ kamma, wo loŋ a la karaŋo na palaasoo la yiriwaa kamma la. I si naa ɲiŋ tara hani saayiŋ moolu be a fahamuriŋ wo le ɲaama n na ɲiŋ society kono, wo loŋ n na ɲiŋ moo kundaa kono. Fo kabiriŋ moo doolu naata munnu ye a loŋ ko wolu mu wulumbaŋolu le ti, wolu mu lanna farisoolu le ti wuliyaa foo kono, wolu mu wuliyaa foo kapiteenoolu le ti. Kabiriŋ wolu naata doroŋ, i niŋ i la kapiteeni baajoo ɲiŋ naata, i niŋ i la wuliyaa sitifaanoo naata, i niŋ muluu naata muŋ ye a loŋ ko i faŋo ka a loŋ ko ɲinnu mu wuloolu le ti, i ye mooriyaa taa i ye a dambendi i faŋ na, kiriminaloolu. I ka diinoo taa ka a waafi. I be siiriŋ i la buŋolu kono. I ka i faŋ ke ko itelu ka moolu la haajoolu le jaara. I ye i faŋ ke haaji jaara mooroolu ti. A ka nte jaahali baake waati jumaa loŋ duwaa jaaboo keta mecoo ti. Moo ka tara siiriŋ buŋ kono, feŋ maŋ ke ate la mecoo ti niŋ a maŋ ke ka duwaa moolu ye a ye jaabi. Nasalullaha salama. Wo moolu taata ye mooriyaa taa ye a dambendi i faŋ na, ye mooriyaa tiɲaa. Ye mooriyaa too tiɲaa. Ye mooriyaa too destroy. Ye mooriyaa too nondi. Fo bii niŋ moolu be a fo la, n ka a fo ko mooroolu bee mu wuloo le ti, muŋ kamma itelu kamma la. Aduŋ moolu be a fo la wo le fanaŋ ɲaama. Bayiri itelu le dunta mooriyaa kono, ye a bee dundi ɲoŋ kono, ye i baŋ karaŋo na, ye i baŋ karandiroo la, karantaalu le nuŋ to mooroolu ye muŋ loŋ, a bee boyita. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. I la karantaalu muumee la a bee boyita. Bii munnu naata, wolu ye wo karantaa korodaalu taa, n te a fo la ye karantaa ɲiŋ faŋo jaatoo taa. Bayiri karantaa jaatoo niŋ i ye wo taa i ka karandiroo le ke. Bari i ye wo karantaa korodaalu taa ka wo ke meceraŋo ti. Ka a fo moolu ye ntelu mu kankaari kunnankoolu le ti. Feŋ maŋ moolu ke kankaari kunnankoolu ti niŋ a maŋ ke londoo ti. العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العلم والشرف. I ka a faamuyaa le? Londoo le ka buŋolu sikandi, moolu maŋ buŋolu muŋ loŋ. Ntelu mu kankaari kunnankoolu le ti, nuŋ to mooribaalu muŋ bi jee Ala batoo soobeemaa la, i bi jee karandiroo soobeemaa la, i bi jee karaŋo soobeemaa la. Wolu le, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. I ka a faamuyaa le? I naata ye mooriyaa muta, ye a bee tiɲaa, ye i faŋ ke alifaa baalu ti, ye i faŋ ke karamoolu baalu ti, hani بسم الله الرحمن الرحيم fo ولا الضالين, i buka a karaŋ noo a ye sahiya. Hani wo bee, i ka naa i ka i faŋ ke ko itelu ye kulloo loŋ. Ala ko moo maŋ muŋ loŋ. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Kiilaa ko, قل لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير. Moo maŋ kulloo loŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. Itelu ka i faŋ ke kulloo lonnaa ti. Ka mooriyaa dembendi i faŋ na. Moo wo moo be wo siifaa la, a bee wulu. I bee nte moo soobee ti, a bee bandit, a bee criminal. Ka a fo moolu ye, moolu kana a fo. Moolu si a fo bii, i ye a fo saama, i ye a fo sinindi. Moolu ka tara moolu silandi la ka a fo, i ye a loŋ, ali be i faɲolu ɲiŋ moori maa la le. A maŋ koyi, niŋ ali ka ɲiŋ mooroolu maa, duniyaa moolu maŋ kaaɲaŋ. Jammeh, moolu maŋ kaaɲaŋ, moo niŋ moo maŋ ɲoŋ waali wo to. Moolu maŋ kaaɲaŋ, bari Ala fanaŋ niŋ moolu maŋ kaaɲaŋ. Ala fanaŋ niŋ moolu maŋ kaaɲaŋ. Moo wo moo ite ka dabaroo le siti moolu kamma. Ite waati wo waati niŋ moolu ye i waaɲaari, i ye i watawaa sawu fo i seneyaata, ite ka muna tandi, i ka muru duuma le, i niŋ seyitaanoo ye taa dookuwo ke, puru ka kuu noo wo maarii ma, wo maarii fanaŋ na moolu, a la family moolu, a niŋ a tanoolu, ka tara a silandi la, a baamaalu niŋ a faamaalu niŋ a tanoolu, i ka i kuŋ ɲiŋ moolu to, i ka i kuŋ ɲiŋ moolu to. Kalam farig. Moolu bee ka i kuŋ na mooroolu tooɲaa dii le, mooroolu ye i baŋ. Ka i kuŋ Ala la fatandiroolu to. I ye i baŋ ka Ala la yaamaroolu nooma. Itelu ye tewo siti, moo filindoo la, aniŋ moo jooyandoo, a niŋ a tanoolu, ka a fo moolu ye i ka i kuŋ i to. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Mooroolu, moolu te fata la i ma niŋ sunna moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala ye i so newo ne be diyaamu la maŋ na, bari hani Ala ye i so ke muumini ti, i si coodiroo ke ka mooroolu la baatariyaa koyindi moolu ma, aniŋ ka a safee, ka a koyindi moolu ma ko ɲiŋ loŋ mooroolu ti, ali i ka i kuŋ innahum surraqul uqul. I ka ali hakkiloolu le suuɲaa, i ka lafi ali kana bo ɲiŋ jondiŋ joŋyaa kono. I ka a faamu? Wo moolu, i ka i la harijewo taa ka a taa moolu bulu bandiyaa siloolu. Soko musoolu. I ye wolu ke joŋo ti. Waati wo waati i be dookuu, i ye wolu bee dookuu le doroŋ, wolu la ɲiŋ naakoolu niŋ i la ɲiŋ jendeŋ jaayaalu niŋ a tanoolu bee mu mooroolu le taa ti. Moolu ka naa i kaŋ karoo muumee la bee la. I ka a je le musoo si naa muŋ ye a loŋ ko miskiina. Ma taarif shay. Ka a fo a ye nte le naata puru i ye duwaa ɲiŋ na haajoo la. Musoo ɲiŋ na jaahiliyaa kamma la. A si naa bula ɲiŋ mooroo ɲiŋ na jaloo kono. A si a bula a la dooliŋo kono. A ye bula a la kutindiŋo kono. A si a muta. A si a fo a ye ko, n ɲaa ye i la haajoo je le. Mooroolu loŋ bandiyolu ti. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, ɲiŋ moolu loŋ bandiyolu ti. Saabu n ɲaa ye i la haajoo je le. Bari i balajaatoo be nooriŋ baake le. Diyaa kuyaa fo n si i kuu jiyo la muŋ ye a loŋ ko n be a jahasee la. A be ke la wo nasoolu le ti baŋ? A niŋ a tanoo nasoo muŋ ye a loŋ ko Ala too buka tara jee, i ka Ala too niŋ i la seyitaani too fuuriŋolu le jahasee, i ka moolu mindi wo la, i ka moolu kundi wo la. Wallahi, wo be siyaariŋ n na ɲiŋ society kaŋ baake. A be siyaariŋ n na ɲiŋ society kono baake. Baadiŋolu, ɲiŋ loŋ mooroolu ti. Ŋa a koyindi ali ma le ko mooriyaa la siloo muŋ ti. Bari bii n na ɲiŋ jamanoo ka ɲinnu munnu fo, ɲiŋ loŋ wo tappaleolu ti, ɲiŋ loŋ wo criminalolu ti, ɲiŋ loŋ wo Abdou Kalpeɲolu ti, qutta'u turuq. I felenti. Moolu be kiriŋ la niŋ i ye moo wo moo je a fintita, a haftaan baa fo a ka kuruntu a nooma. Fo wo fo mu kiilaa la yaamaroo le ti. Ka tara moolu korite la, i be doolu tindi la, i be doolu taamandi la, i be doolu faa la, i be doolu kuurandi la, i be doolu ɲaamandi la, i be doolu keeyaalu muta la, i be doolu niŋ i la musoolu la futuwolu baŋ na, i be doolu ke la sumunaalaa ti laarawolu kaŋ, i be doolu ke la yilisi boolaa ti, niŋ ite kuntu la yilisi jawo la, ka a fo moolu ye ko ite mu afaŋ ne ti. Ite nteŋ afaŋ ti, ite mu bandiyo le ti. Afaɲolu wolu tambita le. Ali naata le, ali ye wolu la siloo taa, ali ye a tiɲaa. Mooroolu wolu tambita le. Ali naata, ali ye wolu la siloo taa, ali ye a tiɲaa. Fo moolu si ali waaɲaari de. N karamoomaa ka muŋ fo, Ustaz Omar Faba Jide, fo n si ali la jaroolu bee fara. Ɲiŋ diŋolu bee ye finti, i ye taa i la haajoo la. Wallahi alladhi, moolu ka ɲiŋ kampaa muŋ bee ke ali kamma, a maŋ ke ali suboo, ntelu be sulariŋ wolu la de. Ali ka moolu la diinoo muŋ tiɲaa, ali be moolu sondomoolu tiɲaa kaŋ, n baadiŋolu niŋ n baamaaɲolu niŋ n binkiɲolu niŋ n barimbaaɲolu niŋ n siiɲoo musoolu niŋ n baari musoolu. Wolu la kuwo kamma n ka diyaamu wolu la. Ali be moolu tiɲaa kaŋ suutaa niŋ tili bula, ali ko moolu kana ali waaɲaari. N si ali waaɲaari, ŋa ali waaɲaari, ŋa ali waaɲaari. Fo finti tulaalu bala ali be muŋ duŋ na koteŋ. N si ali waaɲaari tili kuntee baa kataŋ. Moo bee si loo ye ali je, ye a fo ali be siiriŋ ɲiŋ ne kaŋ. Ɲiŋ ali daajikoo ti, ɲiŋ ali la kuriyaa ti, ɲiŋ ali sonkunaŋo ti. Ali si paree. Ali n bee korite, ali n bee faa, ka ali ka a fo ɲaamiŋ. Ali n bee dendi niŋ ali saanoo. Bari wallahi hani sunna moo kiliŋ tuta ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala ye a so newo la, Ala ye a so jusujaa la, Ala ye a so londoo la, a si ali waaɲaari fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Nte n foɲo la. Abadan, abadan lan naskuta an haulai. N be ali la jaloolu bee fara la, ŋa ridoolu yirindi ali kaŋ, ŋa gitaawoo bondi ali kaŋ, fo moo bee ye ali la kuriyaa loŋ, aniŋ ali la sunkunaŋo la jawuyaa loŋ. Moolu ka moolu silandi n na faamiloolu daa niŋ a tanoolu, n be a fo la ali i foɲaa la. N te ali la kumoo moyi la de. Daamanto Ala maŋ kiitiyo te n niŋ ɲiŋ moolu teema. I ye i foɲo ɲiŋ tilimbaliyaa la, ntelu nene te n la. N baadimmaa ye ɲiŋ ne fo a la diyaamoo ɲiŋ kono. Ntelu fanaŋ naata ka a fasara Mandinka kaŋo la, ŋa ɲambaasiroo ke, ŋa n taalu lafaa jee, muŋ ye a loŋ ko m maŋ lafi a niŋ Ala la yaamaroo ye bo ɲoŋ ko, soko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa baraka.